Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Manjamwamba, PDP wali. PDP wali. PDP wali. Ife tonse wali. Sisi wali. Malo mwa mafumu wose. Honorable Sostin Chimimba mulandira ule mwanu. Ndaonaso National Youth Director Honorable Sopera alipompano ule mwanu. Ule kwa ino Deputy Treasurer General Honorable Peterson Jagaga mulandira ule mwanu. Secretary Honorable Bese Chirambo mulandira ule mwanu. Regional Governor atu olemekezeka Achiguduli mulandire ule mwanu. A Director Mai Gloria Chawinga ule mwanu. Ule mu Nyamatatu Alex kuri John ule mwanu. A District Governor atu mulandire ule mwanu. A Confessor Governor mulandire ule mu. Komanso a National Campaign Director Honorable Judith Masanda mulandire ule mwanu. Ule mu Director achi Nyamata mulandire ule mwanu. Pedu kutokoza kwa mbili. Chachiwiri ndi kutokoza chifukwa chopanga chisankho chokhala mamembala achipani cha PDP. Kunja kuno kuli zipani zambirimbiri. Ziliko zipani zochuluka. Komano chifatikaona mukaundula wa zipani amanena kuti kuli zipani zingati pa chafiri regime 23. Kuli zipani 23. Kwa mazipani 23 hizo iliwa ndi ukasankha kusiya zipani zinazo osamuwa zimenezo ndokala cha PDP. Ile ndikuti zuko makwambiri. Ndichifukwa chani tikuyenda constituency ndi constituency kukumana ndi ma area. Tikuyenda pokwaniritsa lonjezo lomwe ndinalikamba ku convention. Ku convention nanena kuti kampeni isanayambe ndikuyeneka kuyenda mdziko muno, ndikuyeneka kuponda boma lililonse, ndiyambe kaenda kumana ndi ma area, ndiyambe kaenda unana ndi mamembala achipanicho omwe azipereka, omwe analembetsa kuma area kukhala mamembala achipanicho. Nthawi ya kampeni ikwana, kampeni atsegulira mu July, nthawi ya kampeni iyamba. Nthawi imeneyo ndipo zabwere kupanga msonkhano okhazikika, msonkhano wa ndale, kupanga misonkhano yomwe tizayankhe madandaulo ena aja makamaka nkhani ya nsalu ndi ma t-shirt. Chifukwa sitingapange kampeni ifeyo opanda nsalu, sitingapange kampeni opanda ma t-shirt. Tabwera pano kuti tipanganidi tikuyeneka kukhala ndi ma area. Chifukwa chipani chopanda area ndi chipani chakufa. Chipani chopanda ma area si chipani cholozeka. Choncho munthu yemwe anapanga chiganizo chokhala ku area yako akuyeneka kuti no ayenderedwe, akuyeneka kuti no tikambe naye timve kuti chovuta ndi chani, zinthu zikuyenda bwanji. Lero ku olemekezeka Constituency Governor ndikatha kuyankhula pano ndipempha area chairman aliyense atenge anthu ake ndiye mukhale magulu pa ground ipa. Mukakhala mmenemo, mukakhala m'magulumo, ine ndibwera nditsika pano, ndibwera pomwepo ticheze ndimve kwa inu kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Tikumvana eti mapangidwe ake tipanga choncho, chifukwa chonena kuti aliyense yemwe wabwera pano, amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana, yemwe wabwera pano wina aliyense wabwera ndi vuto lake. Mavuto safanana, mavuto kusiyana. Ndabwera kuti ndimve zimenezo
kwa anthu anga apa area. PTP wali. PTP wali. Ndi mafuto kosa kuti wina aliyense wabwera ndi futo lake. Nzalo mwakhana yeyo mumuyang'ane m'masomo mungooneka mavuto okhaokha. Pano anthu ena abwera pano ali ndi nkhawa, asiya matenda ku nyumba, akulephera kupita nawo kuchipatala. Limene ndi vuto. Anthu ena pano sukulu kate wikiro ndi yachiwiri kaya yachitatu, mwana wawo ali pa khomo akulephera kupita ku sukulu, fees palibe. Limene ndi vuto. Anthu ena pano anaphunzira achinyamata bwinobwino, koma kuti apite chitsogolo akufunika ataphunzira ntchito za manja, luso la manja, ukalipentala, zotcherera, ena za masaluni aphunzire, ena udriver kumene aphunzire, zimene zisangakwanitse. Imeneyo ndi nkhawa. Anthu ambiri omwe abwera pano pamene ndikwawo mmene ndikuonera ndikuwayang'ana ndiye ndikuona ambiri agwira tsaya chonchi. Ena apinda mikono choncho, ena omwe ali ndi ndevu ngati zanga zakuzikanda kumasiziko yabwa. Akupanga zimenezo chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti ali ndi nkhawa kuti kodi 12 koloko msonkhano ukhala ukutha, kodi ndikapita kwathuko ndikadya chani? Nkhawa ya ena pano ndionena kuti tikamaona kunjaku mmene nyengo ilili, Juni wayamba nsanga, ndiye kodi ine Juni yomene yakuyamba nyumba muja ndikafunda chani? Zimenezi ndi nkhawa zomwe Malawi aliyense ali nazo. Malawi ali ndi nkhawa. Malawi akuvutika chifukwa chivomereze Amalawi tinanamizidwa. Akamba pano kuti inu ndine tinauzana kuti no tizidya katatu pa tsiku, koma kudya katatu pa tsiku kwasanduka kudya kamodzi pa wiki. Akamba pano nkhani ya fetereza anakwera mtengo 160,000 kwa. Kodi munthu wakunoko kunchisi 160 aitenga kuti. Pomwe ankanena kuti atizigula 4,000 kwacha zinakanika. Komanso kuonjezerapo programu ya fetereza otsika mtengoyo ndi ananena kuti no chaunzika chijata ikamo ndalama kuti mukagule fetereza. Koma nkhawa yomwe ilipo ndionena kuti no akapena kuti nkhani yomayika ndalama muchaunzika imene chasiona yayi. Ifeyo kuyambira mu September muno pamene tikutenga boma tikubwezeranso programu ija ya makuponi. Munthu alizalandira kuponi yekha nkupita kukagula fetereza. Osati timuze kuti no ndalama ili muchaunzika chomwe ndalama simunayikemo. Ayi kumene ndikupha munthu. Anthu amayenda tunda otali ali ndi chikhulupiriro kuti ndikukagula fetereza. Akapita kuja kuwabweza kuti atabwerera. Ngakhale chiwerengero cha anthu olandira feterezayo tizachikweza, tizachionjezera. Pa nkhani ya zamalimidwe, programu ya fetereza otsika mtengo ndi manena nthawi zonse ndi programu yofunika kwambiri, koma ndiyofunika kuti ikonzedwe mokomera enu ake Amalawi. Ndi makamba kunena kuti no zinthu zambiri zakwera mtengo,
fetereza ndi ameneyo takamba chimanga 110,000 kodi 110,000 inu muipeza kuti kuonjezera apo zinthu zofunikira pa moyo wa munthu zinakwera mtengo. Sopo anakwera mtengo, kaya kuli sopo Nima, kaya Azamu, kuti munthu kamfikire sopo amene uja ndi vuto lalikulu. Shuga anakwera mtengo, mafuta ophikira, soda imweyu, chere, machesi, zonse zinakwera mtengo. Ndifakire unena kuti panopa munthu kukhala Malawi ndi chinthu chowawa kwambiri. Kukhala Malawi ndi chinthu chovuta kwambiri. Ndiye nthawi yakwana kuti inu ndine tisinthe zimenezi. Inu ndine tisinthe kaganizidwe kathu. Tisintha bwanji? Ndikumanena kulikonse momwe ndikupita kuti akuluakulu PDP wali ndikunena kuti palibe munthu yemwe angatijetse ifeyo kuyambira pa 1 mpaka pa 30 ndibodza. Palibe munthu angatijetse ifeyo kuyambira January mpaka December ndibodza. Chofunika koma ndi chani? Ndikumazisamalira yekha. Tigwira bwanji koma ntchito ndi manja athu. Tikutivuta nchonena kuti azimayi ambiri akhala apo, azibambo ambiri ali apapa, ali kuthekera, ali ndi luso lopanga mabizinesi ang'ono-ang'ono, mabizinesi akumudzi ang'ono-ang'ono, yogulitsa zitumbuwa, mandasi, kanyenya, tomato, zigege. Komano sangathe kupanga choncho chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti mpamba palibe. Chomweno mukusowekera inuyo nchonena kuti mukusowa munthu oti akuponyereni mbedza kuti nsomba muziweza nokha. Tikumvana eti? Apa ndikufotokoza nati luso lilipo. Munthu wakumudzi safuna ndalama zambiri kuti apange business, ndalama zake zochepa. Ndikuona amayi awo akundiyang'ana, akundikweza, kunditsitsa, kuzandikwezanso, kuzanditsitsa. Nde akuganiza kuti amene Jawai Mapaja atangondipasa 15,000 kwacha. Ndiye kuti no chiyambi chakusintha kwa anthu ena chikhoza kukhala chimenecho. Chifukwa munthu wanzeru atenga kandalama kameneko athamangire nako akagule flower, adzuke mawa mamawa firigoko akandekande athamangire kunsika kaya pa skulu akagulitse. Pobwera kumenekoko agule 1 kilo ya ufa akadye ndi ana ake. PDP wali nkhani yaikulu ndi imene ukatero ndi munthu wayambapo ulendo ozidalira pawekha. Chifukwa chake ndikafika pa area apo ndikakupezani mwazina zomwe zichitike pa area apo ndipereka kadi iyi. Ndipereka kadi iyi pa area apo. Aliyense pa area apo alandira kadi yake. PDP wali aliyense alandira kadi yake pa area apo. Kadi iyi ndi yomwe ikuthandize ngati uli ndi njala kupeza chakudya.
iyi yomwe ikuthandize ukatsatira zomwe akufotokozere ikuthandize kupanga tima business ting'ono tomwe kutifuna tiki. Mukhadi iyi muli school fees ya mwana wako ili mukhadi. PDP wali PDP wali ndikukamba kuti mukhadi yomweyi ena omwe amapanga zakabaza muli matayala anjinga ndi majubu anjinga. PDP wali ndiye no ndipempha kuti no akabwera pano kuti akufotokozereni mumvetsetse bwinobwino chifukwa gawo lina akufotokozeraninso kuti pa khadi iyi mukuyeneka kulemba phone number yanu kuti tizilumikizana. Komanso phone number sikulumikizana kokha chifukwa tikalemba zomwe tikufuna zija tizipitisa ku office. Tikamakazikonza ku office iko pafunika kuti ubale wathu ukhale wamphamvu uzipitirira. Ndiye chomwe chikumachitika akumakuyimbirani foni kukuwuzani kuti no tasuzumirani mu foni mwagwera kena kake. Kamene kuti uthamange nako pa agent wampamba kapena ya Romani kuti tsiku limenelo moyo wako uone kusintha. Kutero mafuna ndikuwuzeni chonchi kuti ngakhale tili pano ena kayamba kugweramo tili malo omwe ano. PDP wali kuma kunonde kuli kuvina. Tabwera. Kubano musavine panopa mutikwesa. Muzivinira basi lomwepo eti ziko makwambiri. PDP wali ndiye pankhani ya foni ija ena kumafunsa kuti kuno nkumudzi ambiri mafoni alibe. Iya ikhalani pa ize zanu zoyeraera zipanopa ndi zimenezo wakumva wamva
osamva sanamve. Koma ndathokoza kwambiri kuti munabwera, mafumu ndathokoza kwambiri. Atsogoleri ku maili ndathokoza kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.